Anya laki din! Elby, limabas ka din ni Uncle mo adon. Sino adon? Ay kat, ni Uncle mo adon Sino nga rod adon? Amo yung matakaw-awid ko. Isu ajak amo no asino day tadon nga ibagbagam. Ay kat, ni Uncle mo adon nato Anya? Binirngasan yon iti don? Wen, binirngasan dan iti don. Gaputawan mo ti ubraan na. Takasano? Day talag barbar kan agsugsugal ti aramidan na. Ay, anyan ni Uncle Donato. Saan pa'y gaya man nagbalbaliw? Talaga nga awan ti direksyon ti biyag na. Ay, naku na mo na nakaw. Iso ama umuman dagiti kakabsat mo. Anya lakit din ni Uncle Donato aya. Imbag ko mano talaga adon. Ngam saan mo tanagdon ka po iti kinasadot na. Diya nga rudam mo, no apayakas dyan ni Uncle yaw. Inala na amin anaalas nga ugalay. Kinasadawt, kinauyaw, kinaungag, ken aminun. Wan nga rod nanang. Talaga saan amaw-awatan ti ugali ni Uncle Don. Ada ka madgaya man, Elbe. Kano ka asimbang part? Idi kalman, Uncle. Awan kayo umot ngamin ijibalayo, idi limabasak. Ay ada ka dyan tirsina Napanak na kiinom kadagiti baknang agagayam kaw. Kasta aya, Uncle. Ay, wan! Ay, unggayam. Ada ka di kapiyaw. Adamot, Uncle. Adapay tinapay dita. Ay, go! Agkapi at man nga raw. Ay, katwa na, Uncle. Agkapi kay lata. Awan mo tidakas na. Ay, basit lang. Ado ti kapi dita, Uncle. Ado pa ti tinapay. Iso amangan kayo latan amangan. Kunak ngamin. Ni Uncle yu adon ti mangibibos iti insangpet mo at tinapay. Apay manong, nasakit ka di tinakam mo ta inibus na ti tinapay? Saan maut? Ngam no daduma, masurunak. Gaputa kayat na amangan iti kumpormay. Ngam saan matagumatang? Anya? Wen! Day tati ugali ni Uncle yu adon. No adda kortana. Saan nga gatang iti kanan na? Iparanod nakit diti kwartana kadagiti kakadwa na amang inom. Nga uray awan gayam tinamnamaan na asang patan na at taraon ijay balay na. Ay, una yan ni Uncle. Talaga adi pa'y nagbaliw. Adamot itay. Kuna nang agkape iti basit, iswa ko na kang agkapilatan na. Ay na, day tati ugali na. Agkapi akman basit, manganak man basit, kastati kanayon na nga ibaga. Ngam adumat ti kanan na. Anya? Wen! Uray po utam. Paliiwam no addaman ti pagkapyan na. Agkapi akman basit. Ngam dandanimat ibusen na ti sanga termos akape. Kasta aya, manong. Wen! Isu ang marurudak nga raw. Kunti may sa akagurak nga ugali na. Nalaing nga agkape. Ngam saan mat nga rod at tumulong nga agkirog iti kape. Uray buy-buyaan na ninanang nga agilgiling iti kape. Saan pa'y atumulong? Ngaminton malpas, alisto nga agisilupin iti kape. Talaga adun sa dot, day jeng uncle mo. Manong Donato, dakkel met titangdan nyo kano anak ikumboy idikalman kada pari Hubert. Wan Mart, kasano nga main? Kada kami lang tinagbunag iti patatas da pare Hubert. Nasayaat nga rod no kasta. Kat, inted da ka de amin? Wan Mart, No ngay agopen ka iti savings account mo, tapno adda pangidulinam iti kwartam. Tapno di ka mailawan amang ibos iti tersena. nay, apay.
Naglaing kamat una yan, Gladys. Ah, Manong Donato? Amaw teraramidag. Isuasanan ang masapul nga isurunak. Kan may sa, anya ko ma, no ibusak ti kwartak. Si kaaya ti mangmangtad. Saan, Manong? Ngam kayat ka laang apalagipan. Asaan kayo nga umububing? Iso arumbang laang nga agidulin kayo iti kwartayo para iti masakbayan nyo. Ay na, adamot panunot ko, Gladys. Amaw kasaan akong nga umububeng. Tauray si ka, bumakbakot kamutan. Ala, wunan, Manong. Ala, nuawanan ti ibagam, pumanaw kan, di ka manaktak, tasarakag dagiti kukumparek. Ay, talaga asaan nga amo ni Manong ti dumngag iti pamagbaga. Ay, apay aya, Gladys. Binagbaga ak adi na kumaibos iti arak ti kwartana. Ngam amom ti sungbat na kanyak, Manang. Kahit anyagay, saan kanumat asyak ti mangmangtad iti kwartana? Iso nga awan kanu ti bibiyang ko. Ay, anyan day ta pa nagpampanunot ti kabsat ta. Nalabos nga rod, Manang, ken kunana nga ammo na alumaklakay. Iso asaan ka no anas ken nga ibaga day ta ken kuana. Ay, day ta ti maysa, no apay ajak agsasaw. Gaputa di na mo iladenggan. No aday baga, datapay ti agbalin adakes. Nalabos nga rod, Manang. Ay, no lalaki akla siguro, ang mga nunatibab kun ti durbab a tao. Ay na! Ay, sa dino nga taas ulit ti lubong, tinaggap-gapwan dagitoy at tao. Ay na, naglalaad da. Kasla saan da tao? Anya? Ay na, kasla imbati ida ti uram. Kita aman dagiti kudil da. Ay na, si kamot tata Donato. Iso da ti tao ni Boss Paul. Iso di ka agsasaw, iti kas tatata. Ang mga numangagda ka, kanya pa ti kunain da. Saan abali tapod numag? Uray po now, nasaysayat lat, ano agulimag kayaw tata. Tapno di ka maisagmak. Dito ti lugar kaw, am-amuda kaw. Isuas anak ang maisagmak. Am-amuda ka, di mo amo ti panunod da. Ay, anyan aya. Kaasimag dagita at tao. Kaslain nalanda amin, ti kinalaad. Baybayan nyo ka day. Sa nabali at asamot asi katimang bakpakan ka na kwana. Anyan ni Uncle Donato. Apay nga taakas jay. Apay ka day? Apay nga min adi agpapukis. At idug tibok na. Saan pa'y nga agdigdigos? Ha? Day ta nga ron ti kunak. Ay na, idi pa'y lang nga imbagak nga agpapukis. Ang di na nga ron mo't dangdanggan. Ay, una yan. Ay, si kaman ti mangibaga. Bareng si katidanggan na. Diyak kayat. Kano ko na ninanang adinamo ti mabagaan. Huwag na din ko. Kat amangan noong tanna ka, no adda pa'y ibagam. Ay! Nay, asino ay kat katawaan niya, tata Donataw. Ay, dagijay kunayo a tao da Boss Paul. Ay na, nagdudugyot da. Pagkunaan niyo mo, tata. Ay na, ingka kita ti pagturturugan da. Kaslasan anawalwalisan. Anya? Wen, kan maysa, kasladyak maiturad ang mga nijay. Gapo iti kinarugit ti arubayan da. Anya?
Kan may sa, kasla di da agugugas. Kita ak dagiti dapanda. Ay no, pirme ang nagngingisait. Ang mga numat maturog da, ang nakapit-pitak ti sakada. Ay, anyan. Ay, mangibabain at talaga ni Manong Donato manang. Apay, anya man ang tinaramid na aya. Anya nga tatiga po na, tapakibibiyangan na dagiti tao ni Boss Paul. Ay na, nagawan katababain nan. Anya ka di aya timbagbagana. Ibagbagana nga rod adugyot dagiti tao ni Boss Paul. Ay, dila mabain amang ibagay ti dayta. Kat no oray isaw, nalabos ti kinadugyo na. Kasla mamindwala ang agdigos iti unag ti makabulan. Kitaan nyo man niya buok na. Isupay Apay nga tangamin apapa ati dugan na ti buok na. Sana bali kumaa, numan nagdigos. Oray digos patula kuma. Day tangarod kat. Ang ibagam man day takenkwana. Ay na, no ibaga. Amangan no saan laeng nga unget ti maramanak kwa na manang. Amangan no tong panakpay. Agpaiso ka di ang mga asawa kan, bain. Wang tatadunataw. Ni kadimila. Wang kamaudyanan na sinungbatan na milangay. Ay, anyan. Si kagayam ti mga asawa ijay kalaadan da nga agkakapsa. Angam sa bagay, agpada kayaw. Ha? Kat isumaat, agbagay kayo matkit day. Unay na ita. No awan tinasayat nga ibagayo tata agtal na kalangay. Oh, Kasanong agtal naak, adda nga rudmat kayat ko nga ibaga. nga makapainsulto kayo mga araw. Anya, Kaya imbag pa'y kanyak ta mga sawa akaw. Idinto tada kayo ngay. Kaslaawan tinamnaman nga da mga yat kada kayaw. Gaputartag kayaw. Pinagsarot kayaw. Oh, anya. Ay namano, talaga amang ibabain ni Uncle Donato. Nay, taapay. Amoyo ka de, nasakit tinakam ni Uncle Ben kankwana gaput imbagbagana. Apay. Anya timbaga na ka ni Uncle Ben. Asawaan ka nun ni Uncle Ben ni Sister Mila, akalalaadan dangag kakabsat. Anya? Wan manong, dayta ka no timbagbagana. Kanti dakas na, kunanapay ka no, nga agbagay da, kaput agpada daan na laad. Anyan ni Uncle Donato. No agsao, nalaad ti tao. No agsao, dugyot. Ngam di na matkit kita anti bagina. Ay, imbis nga isaw ti dugyaw. Mariglanais. Kitain nyo mamubasin ni Tata Donataw. Apay ka di paray. Imbis akablaawan na para iti umadanin na panagkalaysa. Sa balik idin ti bagbagana. Apay, anya timbaganakan ka. Kinuna nangarap na lahat kami kanukin ni Mila. Ay, anyan ni Manong Donato. Talaga di na amo titangtang abon na. Ay, no la nagpanpanunot pinaramanak kumangkay. Nga ni papispisa nga nagtepelak kaputalakay ka nga raw. Oh, Kat pinapispisam ko man maray. Wen pare, no kasapulan nga aramidem dayta, ay kat aramidem bareng agbalbalew. No kas na sangaron nga agsakit tinakam yaw no bilang malaw anak maray. Ay wen pare, kay kayat mi paya, tabareng iso ti pagnakman na. Ay aban yuman ni Bain. Tato prag jay muging na.
Ay namanong, apay akas tamot ng tibagbagam. Puno matibagbagak. Awan ti bilib ko iti daydi a tao. Huston manong, di ka man agsaon iti kasta. Bartek mula da ito. Ah. Amangan no adda mangidanon kan kuana, ket adda rumso aparikot. Saan ka mabuteng? Ayaban yung di kunak. Apay, mabuteng ka. Sika ti pampanunutek manong. Amangan numapunwan da, ket anya pa'y ti aramiden daken ka. Ay na, kabutang dakdag ita. Isungawan tinas ka na pagdanagan yu kanyak. Ay namanong, lumaklakay kan. Iso apang nga asim kuma, tadi ka kumamit aglablabas. Tata Donataw. Day, si kamat gayam bain. Wine. Kaya anya ngay. To pramon timuging kaw. Iso magkano timbakam. O. Kinunam kano ato pram timuging kaw. Ita nya gapungay mag. O. Ay, guabain. Ang mga nunay bagakla day ay gapo iti bartakaw. Agyamang ka. Tasyak tinaranaam. Kasano ngay no sa balay. Ang mga no induronda ka na dyan di rahas. Anya? Awang ngamin tinang kontraking kakay. Gaputam mo dang awan ti kays iskan na kadagiti bagbagam. Ngum kita kumamit ti bagbagim tata. Kas kumaiti ka na ayaw mo ngay bagbagadog yun nagiti tao ni Boss Paul. Agsarming ka mo tata o. Sakbay nga agdilaw kay iti pada matao, tata. Kita ang pay nga muna aday tabagay. Ta ultimo agi mo kat di mo pa'y maramay do. Madlaw adi ka pagdigdigaws. Kita man na kita dapamaw. Nakarugrog ay. Ang mga nosika ti matoro ka nakarugrog iti dapan na. Bain. Wain tata. Puno amin na kita ngayon baga. Wari damagam na kita kakabsa mo Ang mga noy baga na pa at imangkan na kita kabkamaw. Kit oray niya pa iti pagsabo mo ang mga nusana na may kat. Oh, Manong Donato. Itaman pa'y asaan ka amapan ijay ayuyang nyo. Ay na, awanan ganas ko ang makidupong kadakwada. Nang runa day di albain. Apay ka di Manong. Awan, masadutak lang ang makisango kadakwada. Ay na Manong, masadot ka, wano, mabain ka. Naidanon amin kanyak nga inararamid yo, Manong Donato. Katsyak ti mababain. Nang runa di imbagam at praam timuging ni Pariben. Anya? Ay namanong, di kay aglablabos kunak. Taasino ka kumamit ngay apagbut ngan dagiti tao. Amangan no di dapay agbain ken ka. Ang Gladys. Pasensya kan Manong, ngam da ito iti bagak. Awan ti maipagpanakkel mo iti biyag, no maidilig ka dagiti biyag, dagiti sangkadilaw mo. Iso adi ka aglablabas, gaputa amangan nutupra ang dakit di, day tamuging mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.